basketball lang kharluki coach ka kanhun elekai jongki under 17 boys by shimenta ha ka international subato cup ula ai khuble yak tanat sports ka school menken bat ya ki patba kibla ai jinkershan ya ka kanhun elekai na do ka bastang u basketball lang kharluki ha ba crunch kilat pathai khubor hadien balakot ka jingile kai final ula ong baka kanhun ka hapriang ya ka nam ram Henry upan pau pat ka jing sngongu ningkong ya ublay pat ai khublay ru ya ki bor penyat ka school mingken ya ki player ka tanat sport ya uba Bobby Nongbat DSO bat kumju ru ki pat ba ki bala ai ka jing kershan usamla one play malang ubadai u captain ulaong bakum ka kanhun ki hap banhun ya ka nam ram namar ha ka jingile kai kadan ka job pat karam Henry kindang yai tre shitam ha ki jingile kai ki banwan kumban pen kan mau hang ni ka kan hu ni le kai under 17 jang ka Meghalaya kalaram no ha ka Manipur ha ka jingile kai final jang ka Limpong International Subato Cup 8000 arpusa ha ka jingile kai ha ka sngi balang ha Dr. Ambedkar Stadium New Delhi तो मिशबुन ने किचिंग कली के जोंग भी से टीम मिला पन खरे ही नदु शोबन वन शनी टूर्नामेंट adon kembali te UAE yang ai kuble Directorate of Sport and Youth Affairs ru intai sar bobiru ibala don rengkat bani hasanda betman kapor te hawat ki game bala let no ngila le kai bha ngi yo ki chance ngila ban utilize pai ki chance ngila ban tap ni job rem ta kasi pade sni bok no ba tu ki chance ki bangi yo nimla ban utilize ki nimla ban tap te ka point of stay break bat ni sni bok no bangiram no stay break dai ka game hi jila kai kena kila persang hi menda kai bah indon hi jingduna neng tang da persang hi pan bet dai ka bakut hi ka mut bangimla ban pendon kam ye ki kabu ka bangi yo ka mut poisho sekam ta ka ba hi hapan pediang ya ka ba ni ka ta ka bangiram le se na ka mata jumni na ki dangdon ki ban yo arngut langut le se us number 1 ibun na prang juki pade age juki kat kum record kala over no tiki happen move no choi pada level competition se la ban long youth league ni kwe pada league ke badon shalong ne sabar shalong ru te ban su ino ru ki kena ban sab ni benut hi se ke kadai tang kaba ki kepat ki we pada ki para club kin ngai kershan ni ki kershan manta kepat kini kershan kini ke por support pa ko sungu yu blai bala dan rangkat bagi kompeten hun nadu ka bangi pen kre ya kan national level Shimru kemanta ban ai kublai ya school mungkin minta principal staff baru di school ki player si bala trish tomat an sim bangila ban poi hadu ke final ti wat langi shimi kemanta kum kirana sobru Shimru ya kemanta ban ai kublai ya ka Directorate of Sport and Youth Affairs ke bala penbiang ya ki tiare lakai kemudian praktis ke jungi yang tai sir DSO jungi sir Bobby L Nongbat di baladon hasanda jungi kum ke tim bat badan ru syadu seni nduk sedang jeng tournament ya ada iwe coach bala rap hai ke tim ke jungi kublai ru ikimi pa jungi kena ki ba makil se ki hapan pelut kapisa se ki hapan pelut ikimi pada ki pelut nak kamtaban pa ye ki kena players ki syadu seni banwan se ne kalyang government ka ai ke jingrap andre kum kongsan ne kalong kimi pa te khubor ke junga ai ke jing kublai ki baro kumjuru ki pat ba jung jela Meghalaya ki ba support ingi ki bekersan ingi bat lamba ke jung dua ki jung kingi la man push ke final bat ki pat ba jung jela Meghalaya ki bedon hapo hani nang ba Delhi ki balon kersan ingi nanduk ka match ke league ke bangi don quarter final semi final bat aduk manta kublai shibun e la mesiu kuliang pi andre ikut bok riang ma pinang yo ke mat ke besat ke baklan pinang kiu ha ke jimpule bat hakikam ke ba fitrai sedon ki bangum kelet ke bangi ai kublai andre Deshibun boleh dan rekat lang fibro Deshibun. Karena lang jangan aku kapten de ni le kai mina untuk Andre melapat ban job kam ni sini. Kita to la ngiram ro ngihun maru haga jing ye kun ni dan gajing ko berjob ko ke baram. Bat ngihun hiru haba ngila dap le kai ngimla syuk ban ngimla syuk ban ton bang sinin ro mla syuk je hajing ngila kai ngila apa ka tavigar ngila syaram no
te tangatai dang yaram ru ingso ngenyai persang ban practice ban tetlat sesuai ki klub kumengi la ka jungi la put 17 ya persang ki 19 20 ngikut ki klub ki ba la ban yarap ini rai jing ikai jing minta terter banyak ban training khamba sisu nginyo ban i la kai pada hakwe ki state level harapan iro ya ka office ini kepala support ini nalu pastang ni ka jing kre jo ni ka international tournament berkono ni di harapan iro jing support dari sports minister jing masuk dia lawan kenang sakhi football match ni ya ai kadreiru di ba teman badan sini wan support ni taksi kunjul ba insai wan kenang madu Napai badan boys di sini wan support ni yang overall ni dapat segmen ba di support bo sebenarnya ro yang lah dan ketika tournament ni akan berhasil sini sisi tentang bagaimana coach katong mulai itu dan ke kajing job dan happen next